Hvað gerir þú? Ekki neitt. Ertu ekki að vinna? Ekki núna. Hann er í háskólanum. Þú hefur mest verið á Kleppi. Ég var að vinna við skúringar. En í háskólanum ertu í skúringum það líka? Það eru því miður ekki kenda skúringar, svo ég fór bara í guðfræði. Nei, sæl Laufey, gaman að sjá því svona snemma dags. Ég verð ekki með þetta smjaður. Er hann Theodór hérna? Er Teddy nú týndur? Var ég að leita á honum annars? Þú veist náttúrulega með hús rannsóknarheimin. Ætlar að meina mér eingöngu upp? Ég er bara að gera gamni mínu Laufey mín, þetta var bara svona lögfræðilegt orðalag. Ég skal láta þér vita því, Magnús, að þú sért lögfræðingur og mikill maður hjá borginni og vinnur við að bera út ekkjur og munaðarleysingja með vöxtum, vaxtavöxtum og dráttavöxtum að ég leita á honum Theodór þegar mér sýnist og það sem mér sýnist og það á þess að spyrja þig að og ég þarf enga pappíra til þess og þar að ekki ætla að ég heims að gera mákonum mínum ekki því á þess þú að láta! Halló, já, halló. Pabbi minn, sæl. Ég ætlað Og það sem meira er, þetta hálf vitlusa kellinga raskadans veitist ekki dumann heldur. Að minnsta kosti kom hún hingað í morgun og sagðist ekki vitumann. Sem mér finnst nú undarlegt. Því hann förur ekki einu sinni og klós. Setti nú orðið að þess að spyrja hana leyfis. Sæll ert þú, Ólafur Theodórsson. Ég skal láta þér vita það að ef ég er hálf vitlusa kellinga raskad, hvað ert þú þá? Elliær, landabruggari og sérvirðingur sem ættir að vera komin inn á stofnun fyrir löngu. Eða finnast á stofnanir til að taka við svona ein Teddy! Hva? Hey! Hvað er þetta að gera, maður? Já. Já, semst þú ert að labba þeir fóðu ganginn frasar og dettur með hausinn inn í snörð. Hýfir svo sjálfan þig upp. Já, já, svona verða slysin til. Finnst þér aldrei eins og þú sért búin að fá nóg? Það kemur samt alltaf meira. Eins og til dæmis í leikhúsi. Aldrei dytti mig í hug eftir ég búin að kaupa mig inn að fara út á hans að sjá endirinn. En ef leikritið er ekki skemmtilegt? Ég fer nú ekki svo oft í leikhús, Laufey kaupir sundið með það. Þú var nú vonandi ekki að æfa þig meira, það? Hvað það gera? Ég veit ekki, ég að laða byssuna. Þetta eru haglaskot og ég að troða þeim í hólkinn. Sástu hennar litla? Hvaða litla? Nú litla lögreglumanni. Leit út talið mér svo kvenmaður. Og ekki dósnotur kvenmaður svo sem. Það er ekki nóm litið út af svo kvenmaður. Þetta var kvenmaður. Nei, nú lífur þau. Nei. Allan anskotan er því hvað þeirra að draga í lögreglu. Thank you very much. My name is Svala Jónsdóttir. Theodór Ólafsson. Ertu Íslendingur? Já, já. En allarislegt, ég hélt þú að rútlendingur. Nei, ég er bara Íslendingur. Þú ert þó allavega flugmaður. Flugmaður? Já, já. Það held ég. Ég nú hrættur það. Það var hún sem sagði ég væri flugmaður. Og ég kunni ekki við að mótmála því. Ekki eftir hún að tekið mig misgripum fyrir útlending. Þannig byrjaði þetta. Æginslega heitti ég að þjóðbjöðar. Og miklu þurkar. Spurðum við aldrei hvort þú væri giftur? Jú, ég hjálpaðist til að segja henni að Laufey væri lömuð og bundin í hjólastól. Og þá væri hjúkrunarfólk hjá henni allan sólarhringinn. Og líka fólk frá húshjálpinni. Kannski gerði ég eina vitleysu. Ég sagði henni að ég væri að fara í mjög langt flug með súrefni handa fólkinu sem lenti í eiturgasinu hann í styrjöldinu við Persaflóa. Þá heimtu hann að fá að vita hvar ég ætti heima, svo hann geti fengið upplýsingar mig. Ég gaf henni heimilisfangið mitt. Hvernig dattir það? Bara mundi ekki neitt annað heimilisvang. Heimilishjálpi, já. Það má kannski segja sem svo. Hefurðu nokkuð frétt af honum nýlega? Veistu nokkuð hvernig hann hefur það? Hann hafði það ágætt í morgun. Það var gott að heyra. Veistu nokkuð hvar hann er staddur núna? Það síðast þegar ég vissi var hann núna í bæinn. Og í bæ? Er hann ekki staddur einhverstaðar í Persaflóa? Ekki nema hann hafi farið þangað í morgun. Eftir því sem ég best veit er hann hann í bæ að kera leigubíl eins og hann hefur gert flesta daga síðustu 17 árin. Konan hans? Veit hún að hann er bara leigubílstjóri? Við grunaði ekki neitt maður. Ég er bara að keira hann í bæ í góðum fíningu svo venjulega. Svo ætla ég bara að koma við heima til að fá mig kaffi og kleinu.
fljótur í förum þykir mér. Hvernig var veðrið í T.H.? Ha? T.H.? Viltu ekki bara hypja að þunga aftur? Ég er búin að segja þér þannig um strákinn sem fór í skólan og það var allt í havari heima hjá honum. Bróðir hans á Litlarhrauni, systirinn stungin af með Ameríkana, pappinn blindfullur út í bæ og mamman flúin í kvennaathvarfið með gríslingana tvo og ekki til ætur biti í kotinu. Kennslukonan spyr stráksa. Heyrðu Jónsi minn, geturðu sagt mér hvað 2 + 2 eru mikið? Og stráksi svarar. Það vildi ég að ég hefði áhyggjurnar yðar, frökun Ingibjörg. Elskarðu mig? Heldur ég búið með þér til að komast frítt inn á málverkasýningar? Það bara orkar að ég vera hérna að borðinu. Ætli ég tæki maltið með mér í gröfuna, ég blessaði kláðu pannari. Drekkum og verum glaðir. Malt er svart, einkum þegar það er kalt. Hvað er það að gera, pabbi? Hvað, sérðu það ekki maður? Ég er að moka ofan í hennar skurð. Hvað eru þið þegar að gera hérna? Nú, moka upp úr þessum skurði. Þetta er minn. Farðu nú að útfæða mér jarðið og ég er orðinn leiður á að standa í þessum kappmokstri. Til hvers er þessi skurður? Það veit ég ekkert um. Mér var falið að grafa þennan skurð og þegar mér er falið að grafa skurð, þá gref ég skurð. Mér kemur ekkert við til hvers hann er notaður. Það er ekki þín deild? Nei, það er ekki mín deild. Þeir hafa enga heimild til að grafa skurði á minnilandareign. Ég er bara að vinna mína vinna. Hvaða vinna er það? Ég er bara að vinna við að gera það sem mér er sagt að gera. Og geri það. Og ef ég gerði það ekki, þá væri bara einhverjum aðrir fengnir til að gera það. Og þá fengi ég ekkert að gera það. Ég sé ekki hverju það fari breytt hvort það eru við eða einhverjum aðrir sem moka þennan skurð. Nú náum við í jarðvítu og mokum ona þessa apa. Nei, ekki moka ona mig. Jæja, strákar. Þá eru það líffaraflutningarnir. Það vantar alltaf varahluti. Jæja, sjáum við nú til. Er eitthvað eftir í þér, ha? Nei, líklega ekki. Theodór, hvað er vitlega sér þetta maður, kom til hjá. Hvernig slappst inn á þessum tíma? Ég ætlaði vonum að spyrir. Hjúk, hvað svona neytuð að veipa mér inn? En þá bara fann ég þeim að sloppi hérna bara svona tilviljun. Erik. Þetta er vonlaust verk. Við finnum þessa möppu aldrei. Allt sem við tínum er á vísum stað. Teddi. Ha? Ha? Hvað er þetta? Mappa. Hvernig er hún á litinn? Hún græn á þetta. Græn? Já. Ertu litbundur eða eitthvað? Já. Þess vegna fikk ég ekki leið að fljúga. Hvað kom eiginlega fyrir? Nú, ég ætla að leggja hann. Já, og hvað? Og hann lagðist. Geti ég fært þér eitthvað? Nei, hann lítur að standa eftir að vera orðið svangur. Magnús. Ertu kona Magnúsar? Hvenær? Gærkvöldi. Og hvað svona var ég ekki látið vita? Báðum láta enga vita af því. Hann ætlaði að vera kominn aftur. Og er hann þá, stakk hann bara af? Já, hann þurfti bara að skreppa.